Tulai tlangval ṭhenkhathai ngaizawng nei chin hoi ti em em el, nuhmei ding ruok chu thlang fimkhur chuong ṭhak lo. Sie ṭhat pakhat chu nei kar zing si, hmelṭha an ti zawng tak el, fak thei he mi tak el, ama ang thawa thabo nuhmei hmelṭha nei nawk dat el. Nuhmei nei dan chu hre em em si, lungril puitling chuong ṭhak lo, nuhmei lawm ringawt papui, thaw ding hre lo, kut themthiemna nei lo, inchei pang ringawt el tlangval. Nu le pa thaw suok sa ring mi tlangval, umzie bo. Nuhmei chu nei nawk dat siin, nuhmei hlak chu an lo ni ve nawk lawl hlak si. Nau le te nei nawk dat siin, vanram lampui inkawk hmutirna chang hre chuong bawk si lo. Tlangval thabo tawk chara insung nei ang reng si. In khat pa tak tak an ni hnunga, nuhmeihai thaw suok sa ring mi an um nawk dat chu te. I lo ni ve am, lo ni tum ve ṭhak naw rawh. Tlangval po po an ni vawng chuong kher nawh. Ka lawm ie.